السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçen günlerde ben Hollanda'daydım. Orada bir gazeteci, orada bir gazetede makale yazan bir gazeteci ve ulusal arası mahiyetinde bir gazetede makale yazan bir gazeteci bana dedi ki Ahmediye cemaati dünyada en fazla yayılan cemaat mıdır? Ben ona dedim ki eğer uluslararası mahiyetinde bir cemaat şeklinde bakarsanız şüphesiz Ahmediye cemaati dünyada en fazla ilerleyen bir cemaattir. Şimdi muhalif lehimiz dahi bunu kabul ediyor, bu cemaati inceleyen. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğun büyük bir delili de budur işte. Hindistan'ın küçük bir köyünden yükselen bir ses bugün dünyanın her şehrine ve her köyünde yankılanmaktadır. Her şehrinde ve her köyünde. Sonra onun imtiyaz edici bir şan daha da belli oluyor. Daha aydın bir şekilde önümüze çıkıyor. Şuna baktığımız zaman o devirde genel bir insan asla düşünemezdi. Ahmediye cemaati dünyada tanınacak. O zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam büyük bir inançla kesinlikle kendi yazılarında ve sözlerinde Yüce Allah-u Teala tarafından bilgi edinerek şunu söylerdi. Bir zaman gelecek ki Ahmediye cemaati bütün dünyada tanınacak. Ve bunun yayılması bir mucize olacak. Allah-u Teala'nın yardımlarının bir mucizesi olacaktır. Bir seferinde Mesih Maud Aleyhisselam şöyle buyurdu. Yüce Allah bu cemaati genişletmektedir. Ve Allah-u Teala istemiştir ki bu cemaati dünyaya yaysın. Hatta bir rivayet şöyledir. Mesih Maud Aleyhisselam şöyle buyurdu. Yavaş yavaş Yüce Allah bu cemaati öyle genişleyecek ki bütün diğer cemaatlere üstün çıkacak. Ve dedi ki bugünkü bütün imtihanlar, sınavlar yok olacak.
İptilalar. Allah-u Teala'nın sünneti budur. Her iş derecesine olur. Yavaş yavaş. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki hiçbir ağaç o kadar çabuk meyve veremez. Bu cemaatimizin ilerlediği gibi. Bu Allah-u Teala'nın işidir ve çok aciptir. Allah-u Teala'nın bir mucizesidir ve bir icazdır. Demek ki biz buna inanıyoruz. Böyle bir imanımız var ve kesinlikle her Ahmedi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a doğru bir şekilde inanan şunu kabul eder. Yüce Allah nasıl yalnız 125 sene önce küçük bir köyden, uzak yerden çıkan sesi dünyanın her köşesine ulaştırmakla kalmayıp aksine ihlas sahibi kimselerin cemaatlerini dahi bize nasip etmektedir. Onlar Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile ihlas ve vefa konusunda ilerlemektedirler. Demek ki o Allah kendi lütfuyla inşallah Teala bu sözünü dahi kabul tamamlayacak. Ki sınavlar yok olacak, imtihanlar. Ve bu silsile hepsinden üstün çıkacak. Bugünlerde böyle bir devirden geçiyoruz. Bu cemaat yayılmaktadır dünyada. Ve bu yavaş yavaş ilerlemeyi dünyadahi görüyordur. Onun için o jurnalist, o gazeteci bana sorduydu. Bu cemaat dünyada en fazla yayılan cemaat mıdır diye. Ve başka birçok yerde dahi yabancılar bana bu gibi sorular soruyorlar ve kabul ediyorlar da. Ahmediye cemaati çok hızlı bir şekilde ilerleyen bir cemaattir. Tabii ki sınavlar dahi vardır. Belalar, iptilalar. Fakat eğer düşmanımızın niyetine ve çabasına bakarsak bu iptilalar hiçbir şey değildir. Ve sonra her imtihandan sonra ister bir Ahmedi üzerine kişisel olarak olsun Ahmediyetinden dolayı yahut bazı yerlerde bütün cemaat bu sıkıntı içinden geçiyor olsun. Her sıkıntı eskisinden daha fazla Allah-u Teala'nın yardımlarını getirir. Ve onun tecellilerini bize gösterir. Her Ahmedi ki Pakistan'dan batılı ülkelere gelmiş olan her Ahmedi eğer onun içinde şükran hissi olursa, o şükran hissi varsa şunu asla inkar edemez. Durumlardan dolayı kendi ülkesinden hicret ettikten sonra Yüce Allah kendisi üzerine ne kadar lütuflarda bulunmuştur. Yalnız bu kadar kalmayıp hatta dünyanın değişik ülkelerinden gelen raporlarda biat edenlerin ve onların biat edenlerine bahsediliyor ve onların olayları oluyor. Onları okuyunca insan hayret içinde kalır. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın muhalefeti nereye kadar gitmiştir. Ve onunla birlikte Yüce Allah kendisine yardım etmektedir. Nasıl bir şekilde yardım manzaralarını dahi göstermektedir. Eğer bir insanın işi olsaydı, onun hazırladığı bir cemaat, insanın hazırlamış olduğu bir cemaat olsaydı, ne kadar muhalefet cemaatin kuruluşundan bu yana Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın başlangıcından bu yana ne kadar muhalefet olduysa ve şimdi hala bugüne kadar devam ediyordur. Kendisine inananlarla birlikte her yerde dünyada bir aynı manzarayı görüyoruz. Bu cemaat şimdiye kadar yok olmuş olurdu bu muhalefetten dolayı. Ve bunun yalancılığı ortaya çıkacaktı. Çıkmış olurdu. Fakat bu bitmek bir yana burada Allah-u Teala ilerlemeyi gösteriyordur. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kendi bir meclisinde şöyle buyurdu. Muhalifler her bakımdan muhalefet ettiler. Ancak Yüce Allah ilerlemeyi sağladı. Bize nasip etti.
Doğruluğumuzun delili budur. Dünya ne kadar çaba sarf ederse etsin, muhalefet etsin fakat hak yine yayılsın. Dedi ki bizim önümüzde hangi muhalefet yapılmamıştır bize. Fakat sonunda onlar başarısız kaldılar. Bu Allah-u Teala'nın gösterdiği bir mucizedir. Onun için söylediğim gibi muhalifler çaba sarf ettiler ve çaba sarf ediyorlar da şimdi dahi. Ancak bugün dahi muhaliflerin bütün zor kullanmalarına rağmen, bütün çaba sarf etmelerine rağmen, ulemaların her çeşit tedbirlere başvurmalarına rağmen, hükümetlerin dahi Ahmediye cemaatinin muhalefeti aleyhinde işlemlerine rağmen Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü tamamlanıyor. Ve muhalifler başarısız kaldılar. Bu Allah-u Teala'nın bir mucizesidir. Sonra biz görüyoruz ki Allah-u Teala nasıl mucize gösteriyor, nasıl yakalayarak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine getiriyordu. O zaman insan hayret içinde kalır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir meclisinde bir defa zikredildi. Lahor'dan adamın birisinin mektubu geldi. O rüyada Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam hakkında kendisine anlatılmıştır. Kendisi doğrudur diye. Onun iradesi, o bir murid idi. Bir fakirin muridi vardı. Data Ganj Bakşı mezarına yakın bir yerde ikamet ediyordu. O fakire zikretti. O fakir dedi ki Mirza Bey o zamandan beri ilerleme elde etmesi onun doğruluğunun bir delilidir. Sonra başka bir fakir vardı orada. O da geldi oraya. O mezarlarda bulunur bu gibi fakirler. Dedi ki dur bakalım biz de soralım. Yani Yüce Allah'tan biz de soralım. Doğruluk nedir diye. İkinci gün anlattı. Yüce Allah dedi ki Mirza Mevla'dır. İlk fakir dedi ki Mevla değil Mevlana demiş olacak. Senin ve benim hepimizin Mevlasıdır, efendisidir yani. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bugünlerde rüyalar çok olur. Anlaşılıyor ki Yüce Allah istiyor ki insanlara bu rüyalar vasıtasıyla bilgi versin. Allah-u Teala'nın melekleri dolaşıyorlar. Nasıl ki gökten bir rüzgar esiyorsa onlar diyorlar kalplere ki kabul edin diye. Sonra başka birinin halini anlattı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın reddinde bir kitap yazmaya karar verdiydi. Çekirgeler dolaşıyor gökte. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki sen reddediyorsun. Allah-u Teala dedi ki sen reddediyorsun ve Mirza Bey doğrudur. Demek ki Allah-u Teala böyle fıtratı seyid olan insanlara böyle yol gösteriyordu. Şimdi bizim tebliğ kaynaklarımız elimizde daha fazladır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanından. Fakat yine de Yüce Allah rüya ve rüyalar vasıtasıyla insanlara şimdi dahi yol göstermektedir. Ve kalpleri açmak konusunda onun büyük bir payı vardır. Şüphesiz tebliğ dahi onun üzerinde etkisini yapıyor. Kimi Allah Teala isterse. Fakat Allah-u Teala direkt olarak dahi yol gösterir. Ve bugün dahi birçok sayısız insan vardır ki Allah-u Teala onlara yol gösterdi ve yol gösteriyor da onlar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasını kabul ediyorlar. Kendi biyetine giriyorlar. Şu anda ben geçen sene olan bazı olaylardan bahsedeceğim. Birçok olaylardan birkaç tanesini seçtim. Ki rüyalar vasıtasıyla onlara yol gösterdi. İnsan hayret içinde kalır. Onların sözlerini duyunca. Binlerce kilometre uzaklıkta, Kadiyan'dan uzakta kalıyorlar. Bazıları öyle bölgelerde vardır ki orada modern bir kaynak yoktur, bir ulaştırma. Fakat Allah-u Teala onlara dahi yol göstermektedir. Orada ne televizyon var ne de başka. Bir küçücük bir adacık vardır Mauritius'a yakın.
orada muballig tura gitti orada. Dedi ki gayri Ahmedi bir dost rüyada Hazreti Akdes Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı gördü. Belli bir müddet sonra MT'ye görmek nasip oldu kendisine. MT'de Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini görür görmez dedi ki bu zattır ki ben onu rüyada gördüydüm. Böylece inandı ki Ahmediye cemaati gerçek İslam'dır. Ahmediye cemaati konusunda kendisine anlatıldığı zaman o da biat ederek cemaatimize girmiş oldu. Aynı şekilde Gini Conakry çok uzak ülkede bir ülkedir. Afrika'nın bir ülkesi. Orada bir şehirde bir üniversitenin öğrencisi Süleyman Bey adlı vardı. Uzun zamandan beri tebliğ yapılıyordu kendisine ama o biat etmiyordu. Bir gün o geldi ve dedi ki ben şimdi mutmain oldum. Biat etmek istiyorum. Kendisine soruldu. Nasıl mutmain oldun? Nasıl teselli buldun? O rüyasını anlattı. Dedi ki ben bir kayaya binmişim. Bizim kayaya yakın başka bir kayık var. O da batmak üzeredir. Ve onun yolcuları yardım için bizi çağırıyorlar. Biz onlara yardım ediyoruz. Ve onlar bizim kayığımıza biniyorlar. Bir masanın etrafında oturuyoruz. Orada İmam-ı Mehdi Aleyhisselam dahi mevcuttur. Ve bize içmek için bir süt kadehi veriyor. Rüyada gördü. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam oradadır ve bize süt kadehi veriyor. Diyor ki ben o kadehi aldım ve doya doya süt içtim. Çok güzel, lezzetliydi. Ondan sonra ben uyandım ve dedim ki bu hayat verici içecek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kayığına binmem neticesinde ve kendisinin ne biat etmem neticesinde elde edilebilir. Aynı şekilde Fil Dişi Sahili adlı bir ülke vardı. Orada yaşayan bir arkadaş Alasani Bey bir rüyasını beyan etti. Dedi ki ben gördüm çok büyük topluluk vardır. Bir arkadaşım diyor ki bu toplulukta İmam Mehdi Aleyhisselam dahi vardır. Tecessüsten dolayı ben kendisiyle görüşmek istiyorum. Arkadaşım diyor ki İmam Mehdi ile görüşmeden önce Ahmediye cemaatine gir. Ben biat ediyorum rüyada. Ondan sonra ben topluluğa yaklaştığım zaman gerçekten orada İmam Mehdi Aleyhisselam'ı dahi görüyorum. Kendisi tebliğ yapıyordur. Bu rüyadan sonra lisan taravule biat ederek Ahmediye cemaatine girdi. Sonra Hindistan, Kerala, Güney Hindistan'ın bir bölgesidir. Orada Nev Mubai bir yeni biat etmiş olan bir dost MTA ve rüya vasıtasıyla 5 ay önce oradaki sadır cemaati yazıyor, rapor gönderdiği zaman diyor ki 5 ay önce cemaati girdi. Ahmediye cemaatine girdi. Kendisi kendi evinde kabel vasıtasıyla televizyonu görüyordu. Birdenbire Ahmediye görmeyi kendisine nasip oldu tesadüfen. İlgisi çoğaldı. Abdülhamid Bey Ahmedi oldu. Tarikat mesleğine bağlıydı ve bir pire biat etmiş idi. Diyor ki MTA'yı görür görmez daha 2 ay geçmişti aradan rüya gördü. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mezarını ziyaret ediyor. Kendi piyetinin dahi vefat etmiş olan pirin dahi ziyaret ettiğini gördü. Ondan sonra cemaati ararken cemaatin başkanına geldi sadır cemaate ve biat etmek için ısrar etti. Dedi ki biraz daha otur, mutala et. Amir dedi ki biraz mutala et. Sonra yine Kadiyan'a geldi ve oraya gelerek biat etti ve cemaatimize girdi. Aynı şekilde Güney Afrika'nın bir ülkesi var. Orada bir dost Kadir Bey adlı birisi var. Ben cemaatten etkilendiydim. Fakat biat etmek istemiyordum. Tesellim yoktu. Neden? Çünkü İmam Mehdi Aleyhisselam'ı peygamber olarak kabul edemezdim. Nebi olarak. Ve temel olan budur. Şimdi eğer insan bunu anlarsa, Müslümanlar özellikle bunu anlarlarsa, Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiası yeni şeriat getirmeyen bir peygamberliktir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bereketi vasıtasıyla her ne bulduysa bulmuştur. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra
kendisine tabi olan bir peygamber gelebilir. Kendi sevgisinden dolayı kendisi vasıtasıyla lütfedebilir ve Mesih, gelecek olan Mesih peygamber olarak gelmeliydi. Kısacası o onu kabul etmeye razı değildi. Sonra diyor ki ben karar verdim. Biat edeceğim eğer Allah-u Teala bana söylerse. Hz. Mirza Ghulam Ahmad Aleyhisselam İmam Mehdi'dir diye. Bu arada ben bir Ahmedi ile konuştum. O bana bir referans gösterdi. İmam Mehdi tanımadan önce birisi biat etmese cehalet ile ölecek. Ben çok etkilendim bundan. Geceleyin istihare yattım ve rüya gördüm. Ben Kur'an-ı Kerim'i okuyorum. Ve öyle bir yerde durdum ki orada yazılıydı. İnni ansuruka ya Ahmet. Bu rüya görünce ben hemen biat ettim. Ey Ahmet ben sana yardım edeceğim diye yazılıydı orada. Bunu görür görmez diyor ben biat ettim. Sonra Mali adlı bir ülke vardır. Başka bir ülke. Oranın muballiği diyor. Koli Bali Bey adlı bir arkadaş var. Küçük bir kasabada yaşıyor. Yaşlı birisi. Aralık 2014 senesinde biat ederek cemaatimize girdi. Diyor ki 1964 senesinde Fil Dişi sahilindeydi. Bir gün rüya gördü. İki beyaz insan kendisine geliyorlar. Dediler ki İmam Mehdi gelmiştir. Ona biat et. Bu rüyadan sonra zaman geçti aradan. Orduya girdi. Rüyayı dahi unuttu. Orduya girdi. Bir gün 2014 senesinde bir gün radyoyu dinliyordu. Ahmediye radyosu, orada birçok radyomuz vardır. Allah-u Teala'nın lütfuyla onu dinlemeye başladı. İmam Mehdi'nin geldiğini gördü. Kalbinin durumu değişti. Ve rüyasını dahi hatırladı. Allah-u Teala'ya şükür ediyor ki ölmeden önce Allah-u Teala İmam Mehdi'nin biatine girmeyi nasip etti Allah-u Teala. Allah-u Teala ona 50 sene önce bilgisini vermişti. Tabiatı iyi olan, fıtratı iyi olanları Allah-u Teala zayi etmez. Zaman geçmesine rağmen, çok uzun zaman geçmesine rağmen Allah-u Teala ona yol gösterdi. Sonra Swaziland adlı bir başka bir ülke vardı. Bir Ahmedi genç, Tahir Bey, belli bir müddet önce biat etti. Bu sene Ramazan'da, 27 Ramazan'da rüya gördü. Aydın tam parlamaktadır. Sanki gündüz vardır. Rüyada ses geldi kendisine. Bu aydınlığı sen bulmuş oldun. Onu iyi yakala. Bu yavaş yavaş bütün Swaziland'e yayılacak. Rüyada anlatıldı ki bu aydınlıktan murat Ahmediyettir. Yavaş yavaş bütün ülkeye yayılacak inşallah Teala. Bu rüyadan sonra bu Ahmedi'nin imanı çok kuvvetlendi. Sonra Mali'nin başka bir olayı vardır. Bir cemaat Andre Bogo, bir büyük zat var Said Bey. Ahmediye konusunda dinlemişti fakat Ahmediye hakkında teselliye girmek istiyordu. Teselli bulmak istiyordu. 40 gecelik bir çileye yarattı. 21. gecede rüyada Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve beni de gördü kendisiyle birlikte. Her birimiz onun evine geliyoruz ve gökyüzüne götürüyoruz kendisini. O diyor ki bu rüyayı gördükten sonra ben teselli buldum ve Ahmediye cemaatine girdim. İnsanlar zannediyorlar ki Afrikalı insanlar boşu boşuna kabul ediyorlar. Fakat hal kabul etmek arayışı içinde olurlar onlar. Onun için dinlerler ve araştırırlar. İnat etmezler. Fıtratları iyidir. Onun için Allah-u Teala onlara yol dahi gösterir. Din için onun kalbinde bir sancı vardı.
Onun için 40 gece ibadet etti. Ona çile derler tasavvuf dilinde. Mali'nin başka bir beyi vardır. Mama sahibu. Ahmediye cemaati konusunda dinledi fakat anlamıyordu. Bu cemaat doğru mudur değil midir? Bunun üzerine istihare yattı. İstiharenin 3. gününde gördü ki bir kayıkın içindedir. Kayık tam suda boğuluyor ve bütün insanlar boğulmaya başlıyor ve içinden bir çocuk çıkıyor ve diyor ki eğer kurtulmak istiyorsanız Ahmediye cemaatine gir. Bunun üzerine rüyada Ahmediye cemaatine girmiş oldu ve ondan sonra kurtulmuş oldu. Diğerlerin hepsi boğuluyor. Rüyadan sonra biat ederek cemaatimize girdi. Sonra Sierra Leone'da Abdul Bey anlatıyor. Benim babam Ahmediydi. Bazı dinden uzaklaşmış olanlara dahi Allah Teala anne babalarının duaları neticesinde yol gösteriyor. Diyor ki benim babam Ahmediydi fakat ben bazı sebeplerden dolayı cemaatten uzaklaşmaya devam ettim. Ve tebliğ cemaatine girdim ve tebliğ için dışarı çıkmaya başladım. Tebliğ cemaati Afrika'da dahi, Pakistan'da da, Hindistan'da dahi gidiyorlar. Kısacası benim babam bana çok nasihat etti. Fakat ben etkilenmedim. Belli bir müddet sonra bir gün ben bir rüya gördüm. Çok güzel resim var gökte. O Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Mirza Ghulam Ahmad Aleyhisselam'ın resmidir. Ertesi gün ben tebliğ cemaatini bıraktım ve Ahmediye cemaatine gerçek İslamiyetine girmiş oldum. Elhamdülillah ki şimdi bütün programlara katılıyorum. Sonra Allah-u Teala şunu söylemek için yalnız Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'nın doğru bir göndermiş olduğu bir zat değil, Mesih ve Mehdi'dir. Yalnız ondan sonraki hilafet dahi Allah-u Teala tarafından gönderilmiştir. Yalnız o doğru nebidir de ama onun sonundaki hilafet dahi Allah-u Teala tarafından kurulmuştur. Allah-u Teala tarafından ve halifeleri de gösteriyor Allah-u Teala rüyalarda. Nijerya'dan birisi bana yazıyor. Muhammed adlı bir zat kendi rüyasını anlattı. Bir gemiye binmiştir. Gemi denizin ortasına girdiği zaman birdenbire bir fırtına koptu ve batmaya başladı ve hayat amareleri yok oldu. O zaman birdenbire bir zat elini uzattı ve beni kenara getirdi. Ben bilmiyordum ki bu Allah-u Teala'nın bu kulu kimdir. Belli bir müddet sonra Muhammed adlı bir zatın irtibası bizim bir dahi ilallah ve muallim ile irtibata geçti. Dahi ilallah emtiye gösterdi ona. Emtiyede benim şeklimi görünce dedi ki bu Allah'ın kuluydu beni kurtaran. Ondan sonra bütün ailesiyle birlikte cemaatimize girmiş oldu. Yani Hazreti Emirül Mu'mininin resmini, şeklini gördüydü rüyada. Aynı şekilde Sudan'daki insanlar çok inatçıdırlar din konusunda. Oradaki Ahmet adlı birisi var. Yazıyor diyor ki Doktor Amir Bey var orada. Telefon ederek dedi ki ben biat etmek istiyorum. Sonra ertesi gün Cuma'ydı. Cuma namazı için geldi ve bizimle birlikte Cuma namazını eda etti. Biatın detaylarını anlattırırken dedi ki onun karısı kendi kocasına 4. halife ile birlikte gördü rüyada. Kendisini soruyor Emirül Müminin şimdiye kadar niye biat etmedin? Bunun üzerine elini uzattı ve dedi ki ben biate için razıyım. Aynı şekilde onun kızı anlattı. O da beni gördü. Hazreti Ömer bin Abdülaziz ile birlikte beni gördü. Diyor ki bundan sonra Amir Bey'in endeki cemaat doğrudur. Çünkü babası dahi
bir halife gördü ve kızı başka bir halife gördü ve inandı ki bu cemaat doğrudur ve hilafet nizamı doğrudur. Bir Sufi ailesine mensuptur bu zat. Anlattı ki oradaki bir meczub İbrahim Bey vardır. Onun rüyaları tamamlanıyor. Doktor Bey diyor ki o meczuba telefon ederek sordu cemaat hakkında. Muhammedi ortaya çıkmıştır. O dedi ki evet. O çıkarak vefat dahi etmiştir. Sen öğrenmedin mi? Bunun üzerine doktor Bey sordu. Şu anda Ahmedi cemaatinin 5. halifesidir. Benim onun biyetine girmem lazım mı? Meczub Bey dedi ki biyet et. Bundan sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zamanındaki olayı Data Ganj Bakşa'nın yanında bir meczub vardı, fakir ve yol gösteriyordu. Aynı şekilde buna dahi yol gösterdi. Meczub ona yol gösteriyor. 120 sene sonra. Diyor ki ondan sonra telefon karısına verdi. Ve o meczub fakire sordu. Biyet mi daha iyi? Yoksa tarikat yola bağlı kalmak mı daha iyi? Meczub dedi ki bir insan biyete girince Allah dışında başka birisinden korkmaz. Böyle bir şekilde benim de bir olay vardı. Hatumi şehrinde bir sene önce oradaki muballik yazıyor. Nijeryalı bir dost iş için oraya geldi. Namaz kılmak için evinden çıktı. Mahallede 2 cami görünce düşünmeye başladı hangi camiye giren diye. Orada yine Allah-u Teala rüyalar vasıtasıyla kendisine yol gösteriyor. Mescid göstererek diyor ki ben Gayri Ahmedilerin camisine gittim ve ikinci gün Ahmediye cemaatinin camisine geldim Cuma günü. Sonra her ikisi cami hakkında bilgi edinmeye başladım. İnsanlar Ahmediler aleyhinde kötü sözler söylediler. Onların sözlerinden düşünmeye başladım. Temizlik bakımından Ahmediyelerin cemaatinin camisi daha güzeldir. Fakat diyorlar ki bunlar İslam'ın düşmandırlar. Onların peygamberleri başkadır. Fakat ben teselli onların camisinden buldum. Ben dua etmeye başladım. Ya Rabbi sen bana yol göster ve yardım et. Ben yeniyim bu bölgede. Ahmedilerin camisine gidiyorsam teselli buluyorum. Fakat insanlar diyorlar ki onlar kötüdürler, kafirdirler. Diğer camisinde teselli bulamıyorum. Bu durumda evde namaz kılmaya devam etti bu zat. Ne o camiye gitti ne de bu camiye geldi. Her ikisi camiye gitmemeye başladı. 3-4 gün sonra rüya gördü. Diyor ki 2 sabun vardı. Birisi Alman sabunu idi ve öteki de yerel. Sonra bana anlatıldı ki cemaatinde Ahmedi cemaatinin de yeşil saflar vardı. Fakat rüyadan sonra tekrar her iki camisine baktım. Ahmediye camisinin içinde ben orada saflar gördüm. Rüyada gördüm. Sonra Ahmediye cemaatinin içinde namaz kılmaya başladım ve yine dua ettim. Bir gün orada bir resim vardır. Namazdan sonra Ahmedi cemaatinin murabbisiyle tanıştım ve dedim ki cemaat konusunda kitaplar okumak istiyorum. Bu kadar sözümü dinleyince dedi ki ben size 1-2 günde kitap göndereceğim. Bana gönderdiği kitap meselel kitabı olacağına Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişi hakkında bir kitap değildi. Hadisten referans vereceğine gönderdiği kitap World Crisis ve Pathway to Peace idi. İlk sayfasında rüyada gördüğüm resim idi. Ondan benim imanım daha da teselli buldu. Sonra bir seferinde Kur'an-ı Kerim gösterildi bana. Benim elimdeki Kur'an değildi. Başka bir Kur'an vardı. Belli birkaç gün sonra Fransızca tercümesini gördüm. Rüyada gördüm. Cemaatin yayınlandı. Onu camide gördüm ve böylece Allah-u Teala bana yol göstermeye başladı. Benim elimi tutarak sanki beni yürütüyordu. Diyor ki bir gün
Allah-u Teala rüyada bana anlattı ki 10 emir var, onları oku. Sonra rüyada bana o 10 emir okundu bana. Kelimelerini hatırlamıyordum. Fakat her konunun benim kalbim üzerinde tepki yapıyordu. 3-4 gün sonra ben caminin murabbisiyle konuşmaya başladım. Ve daha ben bu yöne gelmemiştim ki nasıl biat edeceğim. Murabbi Bey bana bir kağıt verdi ve İslamiyet'i amel etmek için 10 şart vardır. Bunları oku ve anla. Ben Ahmediye cemaatinin gerçeğini anlamak istiyorsan ben o 10 şart biatlerini okuduğum zaman çok ağladım. Benim Allah'ım nasıl bana yol göstermiştir. Ben biat ettim. Allah-u Teala'ya teşekkür ettim. Biatten sonra her gün yeni lezzet buluyorum. Sonra Mısır'ın bir arkadaşı var. 2004 senesinde rüya gördüydüm. 4. halife bir yerde istirahat ediyor. Ben onunla birlikteyim. Bana diyor ki bu konuda araştırma yapmalısın. O zaman ben anlamadım. Diyor ki ben görmemiştim 4. halifeyi ondan önce. Rüyadan 4 sene sonra ben MTA gördüm. Ve araştırmaya başladım ve böylece Allah-u Teala bana yol gösterdi. Kasım 2014 senesinde biatten önce ben rüya gördüm. Ben bir camiye girdim. Namazı kılanlarla doludur. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam oradadır. Ve bana görüyor. Bana doğru görüyordu. Ben yaklaşıyorum. Ondan sonra 1. halifeyi görüyorum orada. Bir ses diyor ki bu Ebu Bakır Sıddık'tır. Daha yaklaşıyorum. 1. halife yerine 5. halifeyi görüyorum. Beni görür görmez dua için ellerini kaldırıyor. Ben de katılıyorum. Bu rüyanın yorumu şöyle yaptım. Duaların kabul edilişi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ve halifelerine tabi olmak neticesindedir. İşte hakkı bilenler, şanslı insanlar bunlardır. Bunların kalp durumunu görür görmez Allah-u Teala onlara yol gösteriyor. Onların kalbin durumunu görünce. Ve nasıl bazı insanların rüyasından anlaşıldığı gibi öyle açık bir şekilde onlara yol gösteriyor ki insan hayret içinde kalır. Ve kendilerinin çok dindar insanları olduğunu zannedenler bu yol gösterişinden mahrum kalırlar. Bir defa Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın nev mübayilleri meclisinde oturuyordu. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o nev mübayillerden yeni biat etmiş olanları severek dedi ki siz çok şanslısınız. Büyük mollalar vardı. Onlar için Allah-u Teala kapılarını kapattı ve sizin için açtı. Yüce Allah'ın sizin şu arada oturan Ahmediye cemaatinin üyeleri bütün dünyada vardır. Sizin üzerinde de Allah-u Teala'nın büyük bir lütfu vardır. Sizi dahi Allah-u Teala Ahmediye cemaatine girmeyi nasip etmiştir. Birçok defa daha önce de söylediğim gibi bizim dahi Allah-u Teala'nın bu minnetini daima hatırımızda tutmamız lazım. Ve bunun şükranını teşekkür etmemiz lazım. Belki aranızdan böyle insanlar var ki onların babaları, ataları, dedesi öyle meclise girmiş olsunlar ya o mecliste oturanlardan olabilirler. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu kelimeler söylediydi. Yani siz şanslısınız diye. Sonra o büyük zatların için dahi dua etmeniz lazım. Ki Allah-u Teala'nın bu minnetini, ihsanını unutmadılar. Hatırında tuttular ve kendi nesillerinde Ahmediye cemaatini cari ettiler. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam cemaate katılanlar hakkında daima derdi ki bizim cemaatimize bakın. Bunların hepsi bizim muhaliflerden çıkarak gelmiştir. Ve her gün biat edenler onlardan içinden geliyorlar.
salah, yetenek ve saadet olmazsa bunlar nasıl orada çıkıp gelebilirler? Birçok mektup buna benzer biat edenlerin mektupları geliyorlar. Önce ben diyor ki küfür ediyordum ama şimdi tövbe ediyorum. Beni affedin. Bugün dahi birçok insan vardır. Onların muhalifane durumları vardı fakat şimdi ihlas konusunda ileri adım atıyorlar. Biyetten sonra ihlas ve vefada ilerlediler. Mali'nin bir muballiği yazdı. Bizim bir cemaat üyesi vardı Süleyman adlı. Biyetten sonra onun kardeşi ne gitti ve dedi ki senin kardeşin Müslüman değil şimdi. Müslüman aileydi. Karısı kendi kocasının kardeşinin yanına gitti ve ona dedi ki senin kardeşin Ahmedi oldu şimdi Müslüman değil. Ahmedi olmuştur. Sen git ona nasihat et. Bunun üzerine kardeşi çok öfkelendi. Süleyman Bey'in yanına geldi. Bu Ahmedi'yi terk et dedi. Ve dedi ki eğer Ahmediye cemaati terk etmezsen kardeşiyle bir alakası olmayacak. Cenazeni dahi kılmayacağım. Ahmediler kılacaklar. Fakat Süleyman Bey kardeşine aldırış etmedi ve sabit kaldı. Onun muhalif kardeşi dahi belli bir müddet sonra Ahmediye radyosunu dinlemeye başladı. Ki Ahmediye'ten koruyacak kardeşini, dinleyecek ve itiraz edecek ve koruyacak böylece. Fakat belli bir müddet sonra kendisi onun muhalif kardeşinin kalbi değişti ve biat ederek cemaate girmiş oldu. Aynı şekilde bizim murabbi Hindistan'dan Ecmel adlı birisi var. Yazıyor diyor ki bu sene 17 Haziran günü bu yazı yazdığı zaman diyor ki Bengal vilayetinden bir köyden bir tebliğ meclisimiz vardı. O tebliğ meclisinde Gayri Ahmedi'nin komitesinin bekçisi ve cemaatinin müezzinleri ve diğer bilgili Gayri Ahmediler katıldılar. Toplantıdan sonra Gayri Ahmedilerden birisi dedi ki benim yeğenim Ahmedidir, ben onlardan nefret ediyordum ve Ahmediler dinsizdirler diyordum. Fakat şimdi ben Allah adına yemin ediyorum Ahmediler gerçek Müslümandırlar ve diğerlerin hepsi İslam'dan uzaktırlar. Sonra o köyde 12 biat kişi cemaatimize girdi. Bu Allah'ın işidir. Allah-u Teala onu yapıyor ve cemaatin alametle mucizelerini görüyorlar. Ve bu olaylar bizim imanımızı daha da kuvvetlendiriyor. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde diyor ki bu Allah-u Teala'nın verdiği berekettir. O düşmanlar arasında ilerler. Düşmanların ortasında beslenir ve büyür. Onlar çok büyük plan kurdular. Adam öldürmek iddiaları dahi yaptılar. Fakat Allah-u Teala tarafından olan işler zayi olmaz. Ben size doğrusunu söylüyorum. Bu cemaat Allah tarafındandır. Eğer insanın eliyle ve planın neticesi olsaydı insanın planları ve insanların işleri bunu şimdiye kadar yok etmiş olurdu. İnsanların planlarına mukabil bunun ilerlemesi dahi bunun Yüce Allah tarafından olmasının delilidir. Onun için ne kadar yakin kuvvetini çoğaltırsanız o derecede sizin kalbiniz aydınlanacak. O derecede siz yani Ahmediler kendi yakin kuvvetinizi çoğaltırsanız sizin kalbiniz aydınlanacak. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimeleri kesinlikle ilahi kelimelerdir. Allah-u Teala'nın yardım kendisiyle birliktedir ve biz görüyoruz ki düşmanlar arasında bu cemaat onların içinde ilerliyordur. Fakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi kalpleri aydınlatmak için yakin kuvvetini çoğaltmamız lazım. Kendi imanlarımızı kuvvetlendirmemiz lazım. Bunun için her birimiz
kendimizi muhasebe etmeliyiz. Bizim yakin kuvvetimiz çoğalıyor mu? Kalplerimiz aydınlanıyor mu? Bizim dinimize, bizim isteğimiz var mı? İslami buyruklara amel ediyor muyuz? Manevi ve ruhani ameli durumumuzu ilerletmeye çalışıyor muyuz? Birçok olaylar yazıyorlar insanlara. Yani Ahmedi cemaatine girenler. Diyorlar ki bizim manevi durumumuz nereye gitmiştir? Bizim namaz durumumuz ne olmuştur? Ameli durumumuzda ne değişiklik olmuştur? Bazı kadınlar kocaları hakkında yazıyorlar. Ahmediye cemaatine girdikten sonra onun karakteri değişmiştir. Eskisinde evde fitne, fesat olurdu, kavga olurdu. Şimdi orada huzur vardır. Nasıl ve hangi nasıl kendi dinleri konusunda düşünüyorlar yeni cemaatine girenler ve değişiklik yaratıyorlar. Aynı durum her birimizde olmalı. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde bize kendi dini durumumuza dikkatimizi çekerek diyor ki Kur'an-ı Kerim'i okuyun ve Allah'tan ümitsizliğe kapılmayın. İnsan hiçbir zaman Allah'tan ümitsiz olmaz. Bu kafirlerin adetidir. Onlar Allah-u Teala tarafından meyus olurlar. Yani ümitsiz olurlar. Bizim Rabbimiz ala kulli şeyindir. Her şeye kadirdir. Kur'an-ı Kerim'in tercümesini okuyun ve namazları süsleyerek kılın. Ve onun anlamlarını dahi anlayın. Kendi dilinizde de ile de dua edin. Kur'an-ı Kerim'i küçük bir kitap sayarak okumayın. Allah-u Teala'nın kelamı olarak onu okuyun. Namazı nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıldıysa siz de aynı şekilde kılın. Kendi hacetleriniz ve gayelerinizi kendi dilinizde dua edin. Kendi ihtiyaçlarınızı dahi secdelerde Allah-u Teala'ya dua edin. Bunda bir şüphe yoktur. Namazınız bozulmayacak kendi ana dilinizle dua etmekle. Bugünlerde insanlar namazı bozdular. Namazlar ne okuyorlar? Nasıl bir hayvan gaga liyorsa aynı şekilde kılıyorlar. Gayrimüslimlerde durum böyledir. Fakat bizde daha sonra dua dahi edilmiyor ve çarçabuk namaz kılıyorlar. Namazın asıl gayesi ve ruhu duadır. Namazdan çıktıktan sonra o insan nasıl etkilenebilir? Adamın birisi bir kralın yanına giderse ve orada zaman dahi varsa, orada bir şey söylemezse, onun huzuruna çıktı, orada bir şey söylemedi. Fakat onun dışarı çıktığı zaman orada kapıda ricada bulundu. Onun faydası ne? Aynı şekilde bu insanların durumudur. Onlar namazda huşu ve huzu ile dua etmezler. Namaz kılmak isterseniz namazda dua edin. Ve tam dua edeplerini hatırınızda bulunun. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'in başlangıcında dua öğretmiştir ve onunla birlikte duanın edeplerini dahi öğretmiştir. Fatiha suresini namazda kılmak lazımdır. Ve bu duadır. Bundan anlaşılıyor ki asıl dua namazda olur. Bu duayı Allah-u Teala şöyle öğretmiştir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne an'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Dedi ki, yani duadan önce gereklidir ki Allah-u Teala'nın hamdü senası yapılsın. İzah ederken diyor Mesih Maud Aleyhisselam. Onun vasıtasıyla ruhda bir coşku yaratılıyor ve sevgi yaratılıyor. Ve dedi ki, elhamdülillah. Bütün hamd Allah'a mahsustur. Rabbul Alemin. Herkesi yaratan ve besleyen O'dur. Ar-Rahman. Amel olmadan verendir, lütfedendir. Ar-Rahim. Sonra amelin mükafatını dahi verir. Bu dünyada dahi ve ahirette dahi veriyor.
Maliki Yevmiddin. Her mükafat onun elindedir. Hayır ve kötülük onun elindedir. Ham ve kamil insan tevhide inanan ancak Allah-u Teala'ya ibadet eden insan tek olur. Maliki Yevmiddin onu Allah-u Teala'nın Maliki Yevmiddin kabul ettiği zaman, bakın yöneticilerin önünde onların her şeyini olduğunu kabul etmek günahtır. Dünyadaki yöneticilerin önüne çıktığınız zaman onların bütün yetkilere sahip olduğunu inanıyorsunuz. Bu şirktir. Allah Teala onları yönetici haline gitmiştir. Hükümran yapmıştır. Nasıl karşılamak lazım? Onlara itaat gereklidir. Hükümran olduklarından dolayı. Hükümrana itaat gereklidir. Allah Teala onu hükümran kılmıştır. Fakat onları Tanrı yapmayın asla. Zannetmeyin ki onlar sizin işinizi yapacaklar. Bazı yöneticiler onların karşına öyle çıkıyorlar. Onları yağ çekiyorlar. Nasıl ki Eliyazu billah onlar Tanrıdırlar. Hayır. İnsanın hakkını insana verin ve Allah'ın hakkını Allah'a verin. Sonra deyin ki İyyâke nâbudu ve İyyâke nestaîn. Ya Rabbi ancak sana ibadet ediyoruz ve ancak senden yardım diliyoruz. Ehdine sıratal mustakim. Ya Rabbi bize doğru yol göster. Mükafatlandırdığın insanların yolunu bize göster. Onlar peygamberler, siddikler, şehitler ve salihlerin topluluğudur. Bu duada bütün onların mükafatları istenmiştir. Onların yolundan bizi korur. Ki senin gadabına uğradılar ve saptılar doğru yoldan. Onların yolundan bizi koru. Kısacası bu kısa olarak Fatiha suresinin tercümesidir, mealidir. Böylece bütün namazın tercümesini anlayarak okuyun ve bunu göz önünde bulundurarak namaz kılın. Namaz kılmanın edepleri bunlardır. Bunu anlamayarak namaz kılanlar ne anlıyorlar? Bazı kelimeleri ezberlemenin faydası yok. İyi bilin ki gerçek tevhide insan sahibi olamaz. İnsanı papağan gibi kıldığı zaman ruhu etkilenmez. Ve o kemal dereceye ulaşamaz. İnancınız dahi şu olsun. Allah-u Teala'ya hiçbir ortağı yoktur. Ve kendi amelinizde şunu ispat edin. İnanç dahi bu olsun ve amel dahi bu olsun. Söz ve amel bir olsun. Ancak o zaman bir insan doğru insan olabilir. Onun için kendimizi muhasebe etmeliyiz. Bu talimata göre bizim amellerimiz ve düşüncelerimiz buna göre midir? Eğer değil ise o zaman zulmemiz lazım. Bizden gelen sonra gelen insanlar bizi geride bırakmasınlar. Allah-u Teala yaklaşarak biz geride kaldık diye hissedersek nesillerimizi geride kalıyor. O zaman yıllar gerekli olacak. Nesilleri ıslah etmek için. Gelecek nesilleri ıslah etmek için çok zaman alacak. Bakın ki bu dünyaya batarak bizim nesillerimiz çok geride kalmasınlar. Bu ülkelere gelerek yalnız maddiyatın peşine düşmeyin. Allah-u Teala'nın haklarını mutlaka eda etmek farzdır. Namazlar mutlaka eda edilmelidir. Ve anlayarak onları eda etmemiz lazım. Böyle olmasın ki bizim nesillerimiz geride kalsın. Ve yeni gelenler mükafatların varisi olarak Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zikrettiği Allah-u Teala söz vermiştir. Onları elde ederek mertebelerini bizden çok daha yükseltsinler. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu kelimeleri üzerinde mutlaka düşünmemiz lazım. Çok çaba sarf edin ve bunu anlayın. Ve bunu anlamak ve çaba sarf etmek her Ahmedi'nin görevidir. Bu kelimeler üzerinde de düşünün. Ki yakin kuvvetinizi çoğaltın diyor Mesih Muhammed Aleyhisselam. Ve kalpleri adıllatarak Allah-u Teala'ya yaklaşarak daha sonra o mükafatları elde eden olun. Bu olmasın ki geri kalmakla bu mükafatlardan mahrum kalmayasınız.
Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile bir alaka kurulmuştur. Çaba sarf edin ki bu asla bozulmasın. Allah-u Teala hepimize onu nasip eylesin. Biz Yüce Allah Teala tarafından ile alakamızı kuvvetlendiren olalım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesini anlayan olalım. Ve cemaatin faal ve kuvvetli bir parçası haline gelelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatını dünyaya yayan olalım. Ve Allah-u Teala'nın mükafatlarına daima varis olalım. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم